Ja ću sad ovdje podići poklopac i vidiš da smo pojavili, ja i ti. Bravo, pojavili smo ovdje, zamisli, goluba i golubicu. Gdje ćete ljepši simbol Valentinova. Golub i golubica će meni ovdje sve vrijeme praviti. Odlično. Luka, imaš navijače? Da. Da ih čujemo. Odličan vic, bravo! Marica nije bila. Pa nije bila živa prije 100 godina, jasno, pa nisam ja, pa... Zeko, boli zube, o Zeko će se ispalat, boli Zeko, pa... Može. 1, 4, 3, 6. Svio, kada god to krene kartu, odlično je. Kada god to krene kartu, drugčije izgleda, a ima jednu kartu u ruci. Zamisli, dobar bio trik. Evo, je li dobar trik bio, Barbara? Štrumfeta. Jedino što ti trebaš reći je čara bara, neka se štrumfeta oboja sada. Može? Reci. Čara bara, neka se štrumfeta oboji sada. Čara bara, neka se štrumfeta oboji sada. Vau! Jesi vidio ovo? Jedan pokret čarobne riječi i štrumfeta se opojila. Jel ti se sviđa ovaj trik? Da. Ja sam baš večer Josip, samo mi je